saya akan memberitahukan peralatan yang digunakan untuk melakukan batuk efektif dan nafas dalam pada pasien. Yang pertama, perlak. Yang kedua, handuk. Yang ketiga adalah bengkok. Yang keempat, mangkuk stainless. Yang kelima, gelas untuk berkumur pasien. Saya perawat Solenia akan membantu Anda untuk melakukan pernafasan dalam dan batuk efektif. Apakah Anda bersedia? Ya, saya bersedia. Baik. Yang pertama, saya akan meletakkan handuk di dada Anda. Yang kedua, saya akan meletakkan perlak di atas paha. Selanjutnya, letakkan tangan kanan Anda ke depan dada seperti ini. Dan sebelum melakukan batuk efektif dan nafas dalam, perhatikan saya terlebih dahulu. Tarik nafas lewat hidung. Hitung selama 3 detik, hembuskan lewat mulut. Dan dilakukan selama 3 kali ya, Bu. Mulai. Tarik nafas. Lagi. Baik. Selesai. Selanjutnya, saya akan memberikan air minum hangat kepada pasien 30 menit sebelum melakukan batuk efektif. Sebelumnya, saya akan mempraktikkan batuk efektif terlebih dahulu. Tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut, nafas lagi, keluarkan dari mulut. Dan hitungan ketiga, Anda batukan seperti ini. Nah, baik. Langsung saja Ibu praktekkan. Tarik nafas. Dan hitungan ketiga Anda langsung batukan. Baik, selesai.